Chefe de emergência Hospital Nacional Russo Comunidade Atu Cuidado Hohahang no Viazem, tamba hospital la ia un espaço ba paciente atu baixa. Chefe de departamento de emergência Eldegar López Martins Hateten e a semana e Kusne, Hospital Nacional Lihusi Banco Emergência, cada loron médico sira atende paciente atu suaresin. Tamba neni husu komunidade atui atensaun banira halo viaze no cuidado hohahan nune la bele foi impacto ba saúde tamba hospital nacional la ia un espaço ba paciente atu baixa. Ita po tira tene kata fatim be emerging fatim kuang fatim ba baixa balaram laia ita persi halo observasi ne ni halo paciente nakun o paciente dalbar grave po emerging fatim tata buka tata omas laia. Mensagem saída ba comunidade sere na fatim. Agora ada tempo udang, lorong bor, hang kari kuda doang, hemu tua kari hemu kari hemu kari kuda do, lau motor kereta kuda do, para label hetan accidente, para label hetan file mora ser komplikado hanya sang kari, dia makan laran midar makan lah kuda do, halu komplik laran midar, mora ser seluk tang, atau evita metu emergency fatin lato. Além de ne sefe emergência mos husu comunidade nebela os moras grave atu halo uluk tratamento ia centro no posto saúde sira nune la bele prejudica atendimento bae ma moras grave e hospital nacional. Se sira mai ne ito observa sira ne ocupa te fatin ba paciente ne grave. Lolo se tem ta periode ba paciente grave mas tamba sira to bater tira mungi ta haru ka sira sai fale. Ta sira observa sira ne ocupa te fatin e tene familia sira ne grave mai. Pasti tem que rei, dar uma tour de cadeira, dar uma toba a cama, lavar a cerca, na irua, nem tudo toba a cama. Dada un ne sala emergência Hospital Nacional Guido Valadares e a deit camaro anulo recin, ba paciente atu baixa no hal observação. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.